Witam was moi drodzy bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, a to jest znowu Dead by Daylight na nowej mapie Asylum. Tak one wygląda. Ja bym prosił moderatora, żeby wyłączył na czacie obrazki i gify, bo teraz jest czat widoczny, można pozdrowić mamę, tatę, jak ktoś chce, tutaj z oglądających na hitboxie. No i jesteśmy na nowej mapie, czyli właśnie Asylum. Tutaj mapa jest duża, ale ten główny kompleks jest w środku. Kurde, fajnie to wygląda. Pewnie przegram. Patrzcie, i są te korytarze, na które tak czekałem. Są korytarze i nawet są piętra. I ja. Patrzcie, jaka żarówka mroczna. I oto dupca. Patrzcie, jak fajosko zrobili. Patrzcie, jak teraz czmychnę. Pyk. A. Zabić będzie ciężko, bo jeszcze widzę tutaj, że w grze został użyty perk na zagęszczenie mgły, a oni kurde naprawiają te generatory w jakimś szalonym tempie po prostu. Także została tylko trójka już. No, ale budynek tego Asyluma jest zajebisty. Ale to powiedziałem zawodowo, budynek tego Asyluma. Legit. Dobra, spróbujmy tak. No, panie kolego. Czekaj pan. Panie kolego. Co pan robisz? Jak? Ej, patrzcie, i teraz go gdzieś tutaj musimy zapędzić. A, w kozi róg. Dobra, czy tu są gdzieś jakieś haki po blisku, jak to się mówi? Wszyscy pozdrawiają, mamy, taty, rodziców. Bardzo ładnie z waszej strony. Dobra, ledom wisi. Zakrzyczał żałośnie. Dobra, nie bądźmy tacy. Nie bądźmy tacy jak wszyscy. Nie próbujmy go upilnować. I teraz, moi drodzy, zróbcie miłość. Zróbcie miłość, niech każdy napisze serduszko. Niech YouTube zobaczy siłę tego uczucia. Pokażcie YouTube'owi miłość. Będziecie potem mogli na filmie swoje serduszka odnajdywać. Pokażcie, że uczucie jest potężne. Nie na żarty, krótko mówiąc. O, poszły miłości. Potężne. Kawał miłości. Nie na żarty. Czy ktoś mnie tu bejtuje? Można też napisać jakąś tam skrytą wiadomość, na przykład, nie wiem, Ania, kocham cię, Piotrek, jeśli to widzisz, to tak. Umówię się z tobą na randkę, czy coś takiego, wiecie, to jest świetna okazja. Jeżeli ktoś chce, trochę jak w szkle kontaktowym. Można tam SMS-em wysłać swój komentarz. A tutaj można to zrobić całkowicie za darmo.
I może ktoś to odczyta i nie wiadomo. Może ktoś miłość swojego życia, kurde, upoluje przez film na YouTubie. Mi się ta mapka naprawdę podoba, jest kurde, myślę, że ciężka i do zabójcy, i do uciekinierów, bo jest wielopoziomowa. Dziury w podłodze. To się spaliło chyba. Są takie opalone drzewa. Jeszcze tutaj w ogóle koksowniki. Może ktoś ogień zapruszył. Pieron wie. Czy nie w sensie, że ja wiem. Uwaga. Akcja. Myślałem, że ona będzie troszkę szybciej woltować przynajmniej. Woltować, co za słowo. Nowego sortu. Może będzie kurde drugi. Będzie drugi. No i jest spoko. Jest spoko. Staram się nie pilnować, ale jednocześnie fajnie by było przynajmniej dwójeczkę porobić. Porobić dwójeczkę, to w ogóle brzmi dziwnie. Czy jest coś napisane? Nie. Halo? Proszę pana. Co pan? Kurde, tamtego zwolnili. Niedobrze, niedobrze, ale... O ty zbóju! O ty zbóju mały! Czekaj, czekaj, gdzie ty chcesz iść? Panie kolego, proszę wisieć, proszę zostać. Czy będzie próba uwolnienia? Zrobimy tak zwaną czajanę. I jest próba. No nie wiem jak jej to wyszło, ale wyszło jej to dobrze.
Skubany. A! Widzieliście? Prawie. O! Na łeb. Walony na łeb. Mi się tu coś kurde ze streamem porobiło niedobrego. Ale nagranie wciąż trwa. Dobra. Także widzicie, ludzie tutaj piszą, że się zepsuło. Coś z serwerami Hitboxa ostatnio chyba się dzieje niedobrego. Niedobrze, no niedobrze. Ale coś chyba wraca. Dobra, przypilnujmy tego pana. O, już coś powraca, jakieś nastąpiły przeciążenia łączów. No i kurde uciekają. Czy próbują uciekać? Także jeszcze jeden rzut tutaj na sam budynek ośrodku. No jest klimatycznie, jest bardzo fajnie klimatycznie na tej mapce na pewno. Jeszcze nam została dwójeczka. Tylko kurde... Czy oni będą tu, czy oni będą tam? Tędy nie można. No jakby co, to w każdym razie dwóch zabitych. To jest wynik więcej jak satysfakcjonujący. No, 2 na 2. No i to było Asylum. Co, stream tutaj wrócił, mam nadzieję? No, mi się udało 2 porobić, to nie jest źle jak na nagranie. Zupgrade'ujemy sobie jeszcze postać. Tutaj coś mamy. Mamy chyba tajemnicze pudełko. Antykombi jakieś. I konik. No. I to by było tyle z mojej strony, moi drodzy. To była nowa mapa Asylum, czyli psychiatryk, wariatkowo, coś takiego. Także dziękuję wam pięknie za uwagę, moi drodzy. Wpadajcie na streamy oczywiście. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I zapraszam również na Facebooka. No i tyle. Trzymajcie się.